Sithi bayede kuwe. Mkhuseli kwinkohlakalo. Ngqonde kwingxokolo. Ntsika kwiintsumantsumane amantsintsintsi iintsindabadala zimane ukusitsalatsala sithi bayede kuwe. Khuseli kwinkohlakalo. Ngqonde kwingxokolo. Fika kwintsumantsumane amantsintsintsi iintsindabadala zimane ukusitsalatsala bayede kuwe. Ungumdali uyadumiseka lulamelale ngelatina wavuma ungqawule ukufa kanye thina savuma wena yeah kwanaphakade saphila ungumdali uyadumiseka Shata yalabasaya elikhasonta yibandosi labasaya uxolo nguwe wena waxhwithwa waxhimfwa futhi waxonywa maxa wambi waxhumela ubuxwayi ubuxolela babaxolela kwavakala ungumdali uyadumiseka unanamhlisele esineke usasilondolozela ukusitarhuzisela kunanamhla amalungisa usawalungiselela uyawadekela tyhini uyawalwela ungumdali uyadumiseka. Qala balaqhawula umgibe amadolo kaguga iilwimi zonke zangqina usimangalisile ukukhawula ngomoya kanti usezophinda ube nyama kanti uphinde ushiye umoya kanti lo moya usaphethe indyebo yakho elula ekuqalekeni konke uyasinqwilela aye thina siyophephela ngumdali uyaqiniseka sithi ndlela esikhaphelela ezindleleni zobulungisa uyalawula kwizililo zalo mhlaba ubomi uyazosula kwiinkathazo uyakhathala isandla sakho uyaselula kwimihonyo yonyeliso uyanyakasa nenyaniso uyamamela futhi uyaphendula ungumdali umdala kunazo ezi ntsuku kula madabi kanye sadumiseka.